الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله، الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Tou louanz pou Allah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, seli avek ki nou sers ed, avek limem nou demann pardon e avek limem nou sers gidans. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nou sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont lemal ki ena dan nou nafs, ومن سيئات أعمالنا, e kont bann move zaksion. من يهده الله فلا مضل له, ninport sannla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa pou trouv personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله, me seli ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame to napa pou trouv pou li enn kelkin, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله, mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn divinite, ki pena okenn Bondie ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad, صلى الله عليه وسلم, limem so profet, so esklav, so mesaze. Seli ki sertennman finn transmet lemesaz, finn konsey sa oummat la de bann meyer konsey, seli ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li avek laverite, kom enn doner de bonn nouvel, me osi kom enn avertiser avan le zour di Qiyama. Ninport sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, sertennman li finn et gide. E ninport sannla ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet, sertennman li pa pe fer ditor personn, exsepte ki li pe fer ditor so prop nafs. Bann frer ek bann ser ki ena iman, nou konsey zot e nou konsey noumem an premie, par parol ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, يا أيها الذين آمنوا, e bann ki ena iman, اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله, per Allah subhanahu wa ta'ala, gagn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, per Allah subhanahu wa ta'ala avek tou lamour, lafeksion, lerespe ki nou dwa li, nou Kreater, e ver limem le retour final. وقولوا قولا سديدا. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne dan sa verse Quran la, li dir, e kan zot koze, koz bann parol ki bon, bann parol ki vre, bann parol ki zis, يصلح لكم أعمالكم, par lefe de bann bon parol, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou de bienfe. Premie ladan, li fer nou bann amal, li fer nou bann aksion vinn bon. ويغفر لكم ذنوبكم. E deziem bienfe, kan nou koz bon parol, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki li pou pardonn nou nou bann pese. ومن يطع الله والرسول, e Allah subhanahu wa ta'ala terminn sa verse Quran la par dir, e ninport sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, فقد فاز فوزا عظيما, sertennman sa personn la inn fer lapli grann reisit, inn fer lapli grann viktwar. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul صلى الله عليه وسلم pe dir, فإن أصدق الحديث كتاب الله, sertennman meyer parol, se parol ki trouv dan le liv d'Allah, Al-Quran, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. E meyer gidans ki nou kapav inn gagne, se gidans atraver nou profet Muhammad صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها, e parmi bann pli move kiksoz dan nou din, se bann muhdatha, se bann inovasion, وكل محدثة بدعة, e tou bann inovasion li pa amenn ver nanye exsepte ver bann bid'a, وكل بدعة ضلالة, e tou seki nou azoute dan nou din, li pa amenn nanye exsepte ver dalalat, ver legarman, وكل ضلالة في النار, e sertennman tou legarman, li pa amenn ver nanye exsepte ver dife lanfer. وبعد. E touzour avan nou koumanse, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa dan tou kapasite ki apartenir a li, parey kouma Mousa alayhi salam ti demann li, e ki et mansione dan soura 20, ayat 25 a 28, رب اشرح لي صدري, o Allah, ouver nou lestoma, ويسر لي أمري, fasilit nou tas, واحلل عقدة من لساني, retir bann ne ki kapav ena lor nou lalang, يفقهوا قولي, afin ki zot kapav konpran seki nou ena pou dir pou azordi. Avan nou rant dan le vif du sujet, mo trouv enn kiksoz ki pe instale dan nou kominote, ki zot pe dir li, me selman parfwa, kouma dir, kan nou dir li a haute voix, nou tou ansam, kan nou dir li, se ranforsi nou iman, se ranforsi nou lamour pou nou profet Mohammad. Ah, la se mie. Alhamdulillah. Nou pa kapav dormi, pa vinn la, mo pa pou les ou dormi, mwa. Me selman, nou bizin reazir. Allah Azza wa Jal, Allah Subhanahu wa Ta'ala, osi pe bizin dir so tit, so sifat. Parski nou bizin rekonet sa. Kan nou kiltiv sa dan nou, e pena zis nou la, ena bann gran, bann pli gran, avek ena bann zenn, e bann pli zenn. Si boner mem nou fer zot trap sa, sa bann ti sinbol de Lislam la, la, ki pe inport kot zot ete, zot dan Moris, zot ayer, inshallah, zot pa pou kite sa bann parol ki zot inn aprann, e nou tou pou share rekonpans par lord Allah Subhanahu wa Ta'ala. Donk, azordi nou pou koz esansielman lor seki pe pase dan Lapalestinn, avek kelke bann akter kle ki nou pou nome, ki se zot ki pe formant sa plan la, e zot mem ki pe met sa dominer, sa zulm lor nou bann frer, nou bann ser, nou bann zanfan palestinien, zot mem, san oubliye ki Allah Subhanahu wa Ta'ala inn fini dir li dan bann dernie hadith de dernie tan, lor nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah pou reyinir tou sa bann Zwif, bann Zionis la, enn sel plas. Tou pou reyinir enn sel plas. E sa nou pe trouv li pe realize la. Masivman, e zot pe rod, kouma pou trouve taler dan bann deklarasion par zot bann o dirizan, ki zot inn fini dir, zot bann desizion ki zot inn pran, zot pe pran Lapalestinn konpletman. Al gete, swa pou touy lamazorite, e sa tigit ki pou reste la pou met dan bann pei kouma Liban, bann pei toutotour la, ki'nn aksepte pou pran zot. Sa zot plan ofisiel, on paper. Zot pa'nn kasiet, zot pa pe kasiet nanye. Inn fini dir, bizin netway Gaza. Debaras tou so bann abitan, met zot parke ayer, answit nou pou rekonstrir le gran Izrael. Zot pou rekonstrir le gran Izrael. Tousala, kouma Allah dir nou dan Koran, "Wa makaru", zot fer zot plan, "Wa makarallah." Allah fer so plan. E li pa aret la, ayat Koran la. "Wallahu khayrul makirin." E se Allah so plan ki pou prevalwar. Tou seki pe mor, pe gagn zulm, pe gagn tue, pe gagn enn lame sote, enn lipie sote, ar bom, whatsoever. Sa, par lord Allah Subhanahu wa Ta'ala, par zot rezilians, par zot pasians, zot sabr, ki zot pe pran laba la, jannati, inshallah. Alor, mintnan nou repran li enn tigit, kan nou get selman azordi, enn de bann pli gran laont pou nou bann mizilman, pe inport dan ki pei nou trouve. Enn de bann pli, konsernan sa size Palestinn la, enn de bann pli gran laont, mo dir bien, pou nou, bann mizilman, se bann pei so-called arab, muslim, ki ena otour de Lapalestinn, dan le Moyen-Orient. Kan ou get zot, kouma zot pe partisip dan lexterminasion di pep palestinien. Palestinien antoure par bann pei mizilman. Mo site la, Lezip, enn de bann pli gran vander, ki pe sel so border, anpes Palestinien vinn lor li, e pe donn zarm, par bilion zarm, pe donn Izrael. Ou pou konpran taler ki fer. Lezip ferm border, mem led imaniter pa rantre exsepte lor kont-gout. Depi lenor, ou ena Latirki, Lasiri, Liban, Lazordani. Dan kote lesid, ou ena Larabi Saoudit, Yemen. Dan kote les, ou ena Lezip, Soudan, Leritre. Kan ou gete, si ou tir Leritre, Leritre se enn bon parti mizilman, me leres pei la, nou pe dir 100 %. 100 %. Zot pep, alhamdulillah, zot pep ansam avek bann Palestinien. Me zot dirizan, se bann tret ki'nn finn sign bann protokol avek Izrael. Bann protokol komersial, bann protokol dakor, bann protokol zarm, par bilion dolar, pa roupi, par bilion dolar. Zot pe donn zarm ouswa mem zot pe ofer an kado a Izrael. E ou pou trouve ki parmi, e ki pli tris, Mohammad bin Salman, Salman le maudit. Mo dir li bien mwa, Salman le maudit, lerwa aktiel Larabi. Se limem an tet de lis, 200 bilion dolar. Ou abitie tann milion, miliar, bilion la, milion nou dir sis zero. Bilion, se nef zero. Azout ankor trwa zero. 200 bilion petrodolar. Allah inn vers so faver lor sa pei la, Larabi Saoudit. Kot ena nou de haram, haram Makka, haram Madina. Nou hajj fer laba. Nou oumra fer laba. Sa isi bann kas ki pe servi pou finans Izrael. Ou pe donn koudme Lamerik. Subhanallah. E ou pou trouve ki bann akter ki ena ladan aktielman la, Tony Blair, koni kom le boucher de l'Irak, se limem ki ti fer masak dan Lirak, Jared Kushner, e lanvwaye o Moyen-Orient, Jared Kushner, e boukou dimoun pa konn li kisannla. Jared Kushner, zann Donald Trump. Savedir enn deal, kouma dan Moris zot dir papa piti. Non, sannla papa bofis. Jared Kushner. E li dir, Jared Kushner, li dir Mohammad bin Salman, li dir konsernan Palestinn, non, Jared Kushner ki dir sa, li dir, "Mo pou bouz so bann abitan, answit mo pou netway li konpletman, e answit nou pou konstrir, rekonstrir lagrann Izrael." Dan zournal The Cradle, ofisielman, li'nn dir sa, Jared Kushner. Savedir pena mem konsiderasion pou bann Palestinien, zot pou touy maximum, seki reste zot pou deplase, bouldoz sa Palestinn la konpletman, e zot pou fer lagrann Izrael. Kushner gagn pli gro support avek Saudi. Saudi support funds, e li gagn finansman ilegal depi West Bank Settlement, parski zot vann later, zot pa donn gratis. E nou trouv ki Izrael, so sit konstriksion bann bato de ger, e ki samem sa bann bato la pou bom Gaza depi lakot, se Larabi Saoudit ki pe finans sa baz kot ranz tou sa bann bato de ger la. MBS dir, mo pe krwar ki zot kapav kone MBS sa, samem Mohammad bin Salman, zot tou dir li MBS. MBS dir, Palestinien bizin aksepte Trump so proposal, or shut up, ou ferm labous. Swa ou aksepte tou seki Trump pe dir la, avek so Kushner, ouswa ferm ou labek. Res trankil. E Mohammad bin Zayed, prezidan United Arab Emirates, UAE, li dir se limem ki finn konklir lezakor d'Abraham, plan d'expulsion de bann Palestinien dan zot pei e kreasion de Leta de lagrann Izrael. E tou bann pei ki konplis ladan, UAE, Bahrein, Saudi Arabia, Jordan, Soudan, Marok, Oman. Dan tou sa bann pei ki otour la la, enn sel pei ki'nn diboute, pa pe kolabor avek zot. Dir mwa, bann frer. Alhamdulillah. Liran. Aster ou kapav konpran kifer, kifer kwa? Izrael inn bom, kisannla? Liran. Ou pe krwar koudme kout flouk? Dan tou sa pei arab la, li bom zis Liran? Non. Liran pa'nn rant dan so zwe. Liran pa'nn vinn parmi so alie. E Liran, alhamdulillah, louanz grander a Allah, inn desann zot par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Sot Tel Aviv, ou'nn get, alhamdulillah, leker kontan, ou trouv Izraelien pe galoupe, papa. maraton, patin, kit pei tou. Be ou pa kapav lokater e ou deklar propriyeter. Nou, nou fer pa dir nou ena enn lakaz nou pe lwe, dime lokater fer bos ar nou. Be li gagn bos. Li pa kapav lokater fer bos ar nou. Zordi, samem ki pe pase an pli grann parti dan Lapalestinn. Donk, aster, ou kone kan ou get sa bann fim la, aster, ou kapav konpran kifer nou pe al dan sa direksion la. Sa bann pei arab la, se regretab pou nou dir, mwa, antan ki enn frer mizilman, ki zot bann tret ki finn gagn boukou an retour depi Leta izraelien, bann kontra, bann kontra zarm, bann kontra manze bwar, boukou sa bann pei arab la, bann kouma Lezip, ki enn grenie. Pa bliye, laba mem, laba mem, Mousa alayhis salam sorti. Dan Lezip. Zot enn grenie pou Lafrik, pou enn tipe tou. Nou mem, nou parfwa nou gagn bann pom, bann fri, boukou bann fri sorti Lezip. E bann la alie avek Izrael. Apartir 2020, apartir lezane 2020, kan inn ena signatir de lakor d'Abraham, ki tou sa bann pei arab o Mwayen-Oryan inn signe, e lerla mem ki ou al trouve ki kouma zot inn sanz zot fizi depol, kouma zot inn raval zot vomi, kouma zot pe soumet anver Leta sionis, par lapa digin. Pa par laper, par lapa digin. Ena gro kas pou fer la. Zot va dire sa bann pei arab la, enn bann votour, enn kadav ki apel Palestinn, alor nou bizin gagn nou par kadav ladan. Nou bizin gagn nou par kas, an term zarm, an term manze bwar, an term ninport ki akseswar ki pe bizin, ki zot pe prodwir, donk lerla gro kas pe rantre. Donk, ou trouv UAE, li'nn unblock, ou kone bann pei ti blok Izrael so dialing, so direct dialing. UAE ki'nn deblok sa. Move lintansion de Izrael ki anver sa bann pei arab la e ki zot bizin koup normalman relasion avek Izrael. Sa UAE. Marok, an novam 2021, lane 2021, apre akor Abraham, boukou kiksoz inn sanboule dan lemond arab. Marok, li'nn invit Minister Ladefans, finn sign enn protokol de defans mitiel avek Izrael. Fevriye 2021, Oman, Foreign Minister Oman inn dir li pou kontign gard relasion ek dialog avek Izrael. Zin 2023, Abraham Accord finn konklir e finn inklir Lasiri, Liban, Larabi Saoudit. Donk, ou pou trouve ki sa finn etablir par le gouvernman, Abraham Accords, inn etablir par gouvernman Trump e avek enn fon de 3 bilion pou bouste komers, agrikiltir, delo prop, elektrisite dan proze de rekonstriksion de Izrael lor later Lapalestinn. Depi 2020, bann defon, bann pei arab finn kontribie a platform data intelligence pou biznes avek intelizans artifisiel depi Abu Dhabi, me ki et kontrole direkteman par Izrael. An 2020, Izrael so expor anver bann pei arab ki li'nn exporte an term zarm, inn ariv 791 milion dolar. Pourtan, ena bann gran, gran pei eropeen ki prodikter zarm, ki prodikter bann avion militer. Ena Lamerik, ena Langleter, ena Lafrans. Tou bann gran, gran pei, Lespagn, lot, lot, depi enn kote. Zot pep pe desann lor koltar, pe proteste kont seki pe fer dan Izrael anver bann Palestinien. Me selman zot gouvernman, zot gouvernman pe fourni zarm, pe fourni kas par bilion pou fini nou bann frer, nou bann ser palestinien. Depi Jared Kushner, zann de Donald Trump, e so sekreter finansie, Steve Mnuchin, anbasader de Lamerik an Izrael, finn resevwar, depi Jared Kushner mem, finn resevwar bilion dolar investment depi gouvernman Emirates e depi gouvernman Qatar e depi gouvernman Larabi Saoudit. E pa pe arete finansman la. Pa pe arete depi sa bann pei arab la pe finanse, pe touy nou bann frer, nou bann ser, nou bann ser, nou bann zanfan palestinien. Ou pou trouve ki azordi, koumadir, Palestinn inn vinn enn gato e tou dimoun pe rod enn share pou manz zot frer, zot ser e nou bann zanfan palestinien. أقول قولي هذا. Se sa nou mesaz dan premie khoutba pou azordi. أستغفر الله لي ولكم, dimann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou nou e pou zot. ولسائر المسلمين من كل ذنب, e tou bann mizilman depi tou bann pese. فاستغفروه, osi demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. إنه هو الغفور الرحيم. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pardoner boukou e li ranpli avek pitie e li vers so pitie lor nou boukou. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام. Tou louanz pou Allah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala ki finn gid nou, finn gid nou ver Lislam, وما كنا من المهتدين. E nou pa ti pou gagn lagidans لولا أن هدانا الله. Dan deziem parti nou khoutba, nou ti anvi omwin zot okouran enn kiksoz ankor, selebrasion Holocaust Memorial Day. Donk, Holocaust Memorial Day, li koumans apartir moman kot Lalmagn ka inn dekouver ki bann Zwif, finalman, se enn ras bann dimoun ki inn fini infiltre so lekonomi, inn fini infiltre so gouvernman e inn fini prevwar pou devir Lalmagn konpletman e pran li konpletman. Parfwa, koumadir, ou kapav fer enn ti stati, Allah pa permet nou fer stati pou dimoun, me koumadir, komkwa, koumadir, kom enn ero de nos jours, de nou lepok la, mo krwar ti bizin fer enn stati pou Hitler. Si ti kapav relev li dan so tom, koumadir, li kapav koumans touye inpe depi enn kote, ti pou rann limanite enn gran servis. Kapav dir mwa mo kriel, mo dir, ah non, mo reel kan mo dir sa. Parski kot zot ale, si ou'nn donn li enn ti bout ledwa, kan ou gete apre, linstan apre, ou trouv lame avek lebra tou inn ale. Dan fraksion segonn. Sel ras ki ou pa pou kapav fer konfians, bann zionis, bann Zwif ki, dan sa lide ki zot enn pep siperyer dan zot latet, zot dir ou, nou lepep swazi par Allah. Wi, vre, ou ti lepep swazi. Vre. Pou Allah inn sap ou depi Firaoun, inn ferm lamer lor Firaoun. Inn sap ou. Me Allah fer nou kone, selwi ki Allah fer enn bienfe lor li e ki li pa rekonesan anver Allah, Allah pou fini li. Kone, si nou pena rekonesans anver Allah, samem ki dan tou, kan nou fini manze, kan nou koumans manze, bismillah. Kan nou fini manze, alhamdulillah. Nou remersie Allah. Nou koumans enn travay, nou al fer enn ti sadaqa, kouma Allah rekomann nou, travay inn reisi, nou tir enn kas, nou zakat, nou sadaqa, tou le mwa, tou le lane, tire, donn pou bann pov. Sa drwa bann pov dan larzan ki Allah inn donn mwa. Allah ki fer reisi. Me selman bann Zwif, de linstan ki zot inn fini travers Lamer Rouz, zot inn trouve kouma Allah inn fer, inn ouver lamer. Bay, nou pa'nn trouv lamer ouver. Kitfwa dan fim nou'nn trouv lamer ouver. Me divan nou dan realite, nou pa'nn trouv lamer ouver. Me nou ena iman dan Allah. Nou krwar ki Allah ena sa kapasite pou ouver lamer la. Zot bann Zwif, Zot bann witness first hand. Mousa, tap to baton dan lamer. Tap baton dan lamer. E tou Zwif koumans blam Mousa. Larme Firaon pe vini la. Firaon avek so larme pe vini. Tou Zwif blam Mousa alayhis salam. Pourtan, li'nn liber zot depi Firaon. Kot to'nn amenn nou la? Plito nou ti res esklav. Laba, omwin, nou ti pou viv. Allah dir a Mousa, tap to baton dan lamer. Tap so baton, lamer ouver. Kan Firaon vini, li ti bizin fini trouve, e lamer inn ouver, pa existe sa. Pa posib sa. Li ti bizin fini trouve, li blinded par so laenn ki li ti ena anver bann Zwif. Li rantre, kan bann la inn ariv dan bout, li inn ariv dan milie lamer, Allah ferm lamer lor li. Lerla ki li dir, "Amantu bi Rabbi Mousa wa Rabbi Haroun." Mo amenn iman dan Rab de Mousa e Rab de Haroun. Ah, aster tchatcha. Tar la, la inn tar la. Kan Allah pe ferm lamer lor twa, e Allah dir nou pou prezerv so lekor pou li vinn enn sign pou bann ki vinn apre, mem ki ou trouv Dokter Maurice Bucaille, kan pe analiz so lekor, li pa ankor vinn mizilman, kan pe analiz so lekor, li trouv enn foto mizilman, letan bann la dir dan Koran ena sa, ki Allah inn dir li pou prezerv so lekor, e li al get Koran tradiksion, li trouve, wa pe dir samem, li pa dakor, li al aprann wit dialek arab dan pei arab. Li al aprann le wit dialek arab. Lerla li konfirme, samem Allah inn dir, wi, samem Allah inn dir, lerla li rant mizilman. E li vinn enn de bann pli gran eridi de Lislam. Li ekrir enn liv, L'homme d'où vient-il? Li dir ou seki bann la pe dir ou, nou desann depi Zako la la. Absoliman, inn pran pake feray, inn avoy dan ler, letan li tonbe, inn vinn Latour Eiffel. Ba, amwa, inn mark kouyon lor mo fron. Evolision, kouma bann la rakont ou la, pa existe sa. Nou pa inn sorti depi Zako, nou. Nou sorti depi Adam ek Hawa, depi dimoun, nou desandan dimoun, nou. Nou pa desandan Zako. Sa Mousa alayhis salam la resi traverse. Kouma li traverse, li pe fer sa larout la, la pa kone kot pe ale la, li pe swiv gidans Allah. Kan inn ariv enn moman, zot provizion fini. Bann la lev ar li. Zwif sa. Bann la, "E, nou ti bien laba, nou ti ena manze." Zot lev ar li. Samem ki apel Zwif. Kan ariv kot Zerizalem, ena enn larme, enn pep ki ti pe okip sa. Li dir bann la, "Be nou rantre, nou lager, nou pran sa, Allah inn dekret sa plas la pou nou." Kone ki Zwif dir? Ou al konn natir Zwif la. Kone ki bann la dir li? "E Mousa, pran twa avek to Allah, al lager ar bann la." E zot trene dan dezer pandan 40 an. Allah konn koriz vakabon li. Zot tour pou vini. Me selman fode pa bliye. Boukou kiksoz fode pa bliye. Donk, e fode pa, get la, nou trouv enn dernie ti evennman, mo terminn lor la, ki Hind binte Rajab. Pa kone si zot konn li, enn zanfan 5 an, Hind binte Rajab. Li, avek so lafami dan Palestinn, bann la inn servi mitrayez. 400, 335 bal dan so lekor. Kone, an, bann mitrayez a repetision la, la? Pa trap dan lame, hein, li vinn lor enn stand, hein. 335 bal dan lekor de enn ti tifi 5 an. Hind binte Rajab. Bann frer, kot limanite la? So bann paran tou mitraye la, zot bizin gagn sa lor social media. Mwa, mo pa trouv ena lespwar pou nou bann mizilman, exsepte bihablillah, ki nou trap lekab la, lakord Allah subhanahu wa ta'ala. E sa kab la, sa lakord la, li trouv dan Koran. Zordi, sel kiksoz ki Shaytan pe gard nou lwin avek nou Koran. Mo'nn pran depi Koran mem, mo pe explik ou la. Mo'nn pran nouvel de la realite dozordi, mo pe explik ou. Allah inn fini dir, sa bann la enn bann lennmi pou twa sa. Shaytan enn lennmi pou twa sa. E li pa pou satisfe avek twa, hatta millatahum, ziska to vinn dan zot millat. Samem ki ou trouv tou pei arab pe drop dan millat Izrael. Mem ki sela ve dir exterminn enn pep kokin enn laker sakre ki Allah inn donn bann mizilman. Trwa haram ena, haram Makka, haram Madina ek haram Baitul Muqaddas. Zordi nou fer mal. Zordi nou sagrin ki nou bann lider, bann pei arab ki Allah inn donn zot par petro, bilion dolar. Zot pe finans avek sa bann bilion, avek sa bann faver Allah la, zot pe finans lexterminasion de nou bann frer, nou bann ser, nou bann zanfan palestinn. Ki Allah modi zot, ki Allah fini zot. Sa bann dirizan la, koronpi, bann ki inn vande avek Izrael, ki Allah fini zot, ki Allah modi zot, ki Allah fini zot fami, inshallah. Nou dimann Allah subhanahu wa taala dwa, ki Allah subhanahu wa taala protez nou bann frer, nou bann ser, nou bann zanfan palestinien. Ki Allah subhanahu wa taala napa donn zot rien dot exsepte shahid, exsepte Jannatul Firdaus, e pli ot grad ki kapav ena, inshallah, dan Jannatul Firdaus, inshallah. Amin. Nou dimann Allah subhanahu wa taala dwa, ki Allah subhanahu wa taala donn zot pasians, ki Allah subhanahu wa taala donn zot lafors, donn zot kouraz, ki Allah nouri zot, mem ki zot pena nouritir, me ki Allah subhanahu wa taala, Allah Azza wa Jalla, Ar-Razzaq, ki Allah nouri zot, ki Allah selman fini zot lennmi, ki Allah subhanahu wa taala fer nou vinn viktorie, ki Allah subhanahu wa taala retourn nou bann haram dan leta sakralite ki li ti bizin ete, ki Allah subhanahu wa taala fini nou bann lennmi, ki Allah subhanahu wa taala pa fer nou vinn zame enn kolaborater avek nou bann lennmi, kont nou frer, nou ser, nou zanfan mousalman. Nou dimann Allah subhanahu wa taala dwa, ki li ogmant nou iman, ki Allah subhanahu wa taala li ogmant nou bann frer, nou bann ser, nou bann zanfan palestinien zot kouraz, ki Allah subhanahu wa taala li protez zot, ki Allah subhanahu wa taala li pa fer nou tou mor, exsepte ki nou mor lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah subhanahu wa taala li epargn nou kont azab kab, nou tou, ki Allah subhanahu wa taala li elarzi nou kabar, li met nour dan nou kabar, e ki Allah subhanahu wa taala li akord nou freser Jannah dan nou kabar, e zour Yawmul Qiyamah, ki Allah subhanahu wa taala li pardonn nou e admet nou dan Jannatul Firdaus, inshallah, an konpagni de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب سكرات الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار إن عذابها كان غراما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وزمان. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. وارحمنا يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. فاذكروا الله، pense Allah subhanahu wa ta'ala beaucoup.